3, 4... 3, 4... 3, 5... 3, 5... 4, 5... 5, 6... 6, 7... 7, 8... 7, 9... 8, 9... 8, 9... 9, 10... 9, 10... 9, 10... 10, 11... 10, 11... 10, 12... 12, 14... 11, 13... 12... 12... 13, 13... Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti